démone coupable. Pour ourdir ma trame, ce mouchoir me servira, dont la demeure de Cassio je le cacherai. Atrocité, le poison fait son œuvre. Coupable envers moi, souffre et rugit. Atroce, atroce. Allons n'y penser plus, toi, Pierre, va-t'en. Je suis à la torture. Pendant ces heures de luxure et d'amour, à moi, folie, avais-je dans le cœur un seul présage? J'étais fier, joyeux, ne sachant rien encore, je ne voyais pas sur ce corps divin. Les ardents baisers de Cassio. Maintenant, tout m'abandonne. Adieu, rêve de gloire. Adieu, sublime ardeur du combattant. Adieu. Guerrier, adieu, victoire. D'arts et coursiers volants, aussi bons que le vent. Adieu, noble étendard, adieu, sainte manière, féroce salon, la diane au matin. De guerre, adieu, de la gloire d'Othello, Othello, voici la fin, voici la fin. Du calme, Seigneur. Malheureux, donne-moi la preuve palpable que Desdémone est coupable. Ne fuis pas, ne fuis pas, je veux la preuve. Une visible, une complète preuve. Où sur ta tête s'enflamme et tombe la foudre de mon effroyable fureur qui s'éveille. Divine grâce, n'est pas moi. Dieu vous protège, je ne suis plus votre enseigne. Oui, le monde entier doit savoir quel danger pour la monnaie. Non, reste, tu dois être honnête. Mieux vaudrait sans doute être un imposteur. Par l'univers, je crois Desdémone coupable et crois à sa grandeur. Je te crois un misérable et te crois homme d'honneur. Je veux la preuve, je veux la certitude. Seigneur, calmez votre âme. Et quelle preuve vous faut-il? Voir peut-être enlacé. Mort et damnation. Difficile entreprise. Quelle certitude voulez-vous donc si ce crime immonde toujours se dérobe à vous? Mais si notre raison mène à la vérité, j'ai moi une présomption si forte
qu'elle vous conduira bientôt presque à la certitude. Écoutez. La nuit dernière, j'entendis Cassio parler en rêve. Il trahissait par des paroles toute son âme, et dans le charme de son ivresse, s'abandonnant à son rêve aimé, il murmurait avec tendresse Desdémona suave à ton baiser m'embrasse. Cachons notre ineffable extase. Toujours du songe suivant la trace, il l'enlaçait avec angoisse. Voyant éclair par la mort.
terre, au bandit l'homme, ta vieille créateur. À mon maître, j'abandonne mon cœur, ma vie et mon sort, alors même.